Léif Kanner, léif jonk Frënn, léif Leit alleguerten. Wéi sidd dir de Muere waakreg ginn? Wat woren do sou är Gedanken? Datt haut fetten Donneschdeg Altweiberfuesent ass? Datt haut um 24. Februar den Apostel Matthäus am Helljekalenner steet, seng Statue gesitt der hei nieft der Muttergottes? Oder ass iech ab eng Kéier déi fetteg Fuesent am Hals stieche bliwwen an de Fuesbok vun der Nues gefall, wéi der héieren hutt, wat an der Ukrain lass ass? Mir sinn erféiert, mir maachen ons Suergen, wou geet dat nach alles hin? An der leschter Zäit entdecken ech ëmmer méi, wéi mir déi Bibeltexter aus dem Gottesdingscht Dag fir Dag Orientéierung fir dës lauseg Zäite ginn. An aus dem Extrait aus dem Johannesevangelium, dee fir Matthäusdag haut virgesinn ass, héiere mer Wierder vum Jesus, Ihr seid meine Freunde an vielmehr habe ich euch Freunde genannt. Jo, sou wéi seinerzeit de Matthäus a vill anerer, invitéiert de Jesus och ons haut, seng Frënn ze sinn. E wëllt eis seng Frënn nennen, Frënn vum Jesus. Allerdings, déi Kleng an déi Grouss, dir wësst dat mat der Frëndschaft, dat ass ëmmer esou eng Saach. Frënn kënnen een och enttäuschen, kënnen ee verroden. An zur Zäit geet jo villes rieds esou iwwer Allianzen, déi gebrach gi wieren, u Verträg, wou ee sech net dru gehalen hätt. An do fanne mer dann eng Bréck zu deem, wat an der Apostelgeschicht fir d'haut virgesinn ass, en Text, deen ons de Matthäus, de Matthias virstellt. Do gëtt ugedeit, datt de Judas de Jesus verroden hat. Frëndschaft, déi verrode gëtt, deemools wéi haut. Wéi de Judas deemools, dee vläicht vum Jesus enttäuscht gi wor. Wéi de Judas vläicht och deemools geduecht hutt, Lo profitéieren ech vun der Situatioun, lo kann ech dat mol endlech zu menge Gonschten ausnotzen. Jo, esou wéi deemools ginn et och haut Mënschen, déi d'Frëndschaft an d'Idealer vu Jesus Christus a seng Botschaft vu Léift verroden. An onsem klengen Alldag oder an der grousser Politik. Wa mer d'Situatioun an der Ukrain kucken an ons do froen, Wou geet dat dann elo nach alles hin a wat kann ech dann do iwwerhaapt maachen? Deine Liebe lenke auch unseren Weg, esou biet d'Kierch et op dësem Apostelfest. Loosse mer ons vun der Léift vum Herrgott leeden an net vun all méigleche Gefiller a Rosereien, déi aus onsen Häerzer eropkomme kënnen. Deine Liebe lenke auch unseren Weg. Zur Léift kann een ni gezwonge ginn a mir kënnen och keen zur Léift zwéngen. Par conter sou eng Spiral vu Gewalt ka vill Mënschen erofrappen, Ligen an Terror kënne vill futti maachen. An duerfir haut méi wéi jee aktuell dës Invitatiounen, déi ons den Evangelist Johannes vum Jesus iwwerliwwert. Bleibt in meiner Liebe. Liebt einander, wie ich euch geliebt habe. Es gibt keine größere Liebe, als wenn einer sein Leben für seine Feinde hingibt. A schließlich, dies trage ich euch auf, liebt einander. Deine Liebe lenke auch unseren Weg. Jo, d'Léift ass onse Wee, soss keen. Den Matthäus gouf als Ersatz fir de Judas als Apostel gewielt, well hien schonn zu Liefzäite mam Jesus ënnerwee wor, den Debakel vun der Kräizegung ower och d'Opersteeung materlieft hat. Loossen och mir haut Zeie vum operstane Jesus sinn, fir seng Botschaft mat an d'Welt ze bréngen, déi Botschaft, déi ons de Jesus selwer och weist, D'Liewen ass méi staark wéi den Doud an den d'Léift ass méi staark wéi all Haass. Haut, fetten Donneschdeg, Altweiberfuesent an d'Fest vum helljen Apostel Mathias. Haut, um 24. Februar 2022, do huet een, deem seng Rieden a säi Virgoen mech un den Adolf Hitler erënneren, d'Ligen an de Krich gewielt, d'Beispill an d'Botschaft vum Jesus verroden. Och mir hunn de Choix. Grad elo. Duerfir wiele mer de Jesus, wiele mer d'Frëndschaft mat him an Deine Liebe lenke auch unseren Weg. An op d'Gebiet vu Maria, déi mer als Kinnigin vum Fridde veréieren, an op d'Gebiet vum hellje Matthäus Gottes Seege fir alles wat nach komme kann. Der Herr segne und behüte euch. Der Herr lasse sein Angesicht über euch leuchten und sei euch gnädig. Der Herr wende euch sein Antlitz zu und schenke euch seinen Frieden. Der Vater, der Sohn und der Heilige Geist.